Cześć moi drodzy, słuchajcie, trafił mi się zakaz, tak więc z racji tego, że akurat mam tego silosa Jumbo, tego 90 m3, to pomyślałem, że co nieco mogę wam tutaj pokazać, opowiedzieć. Nie wiem, coś może nowego się dowiecie, i tak muszę go potwierać, bo w piątek rano na myjnie jadę. A co, że mam do niej 500 km, to co, to już te kierki można podkręcać troszkę, nie? A przy okazji zajrzymy sobie do środka i zobaczycie, jak to tam wygląda tak mniej więcej, jak ono jest zbudowane. A widzicie, powiem wam, porobiło się z tymi zakazami, to znaczy porobiło. Jest święto i akurat w czwartek przypadło i to tak ni w kij, ni w oko pasuje. Ani do domu wrócić, ani też przejechać to jakoś, bo nie ma tutaj jakiejś możliwości objechania tego zakazu. Ale co jak co, przynajmniej miejsca parkingowe są w miarę pusto. No ale dobra, wracając do tematu filmu. Akurat trafiła mi się 90 silos, nie? I tak pomyślałem, że poobejdziemy go sobie, zobaczymy co tutaj słychać, czym on się różni od takiego standardu. I wiem, że tam jakiś czas temu wrzucałem krótki film właśnie na ten temat, ale nie było tam możliwości tak trochę głębiej opowiedzieć o nim. Więc tak, pierwsze co mnie, akurat nie lubię nimi jeździć, wiecie, bo jedno, że są nisko zawieszone, bo zobaczcie jak tu jest niziutko, nie? Bo one są na oponach od Megi i przez to właśnie ten prześwit między ziemią a samochodem, jakimiś przeszkodami, tak, przejazdami kolejowymi albo jakimiś innymi tam pierdołami, no to jest bardzo ograniczony i ogólnie rzecz biorąc, no to jak tam przejeżdżałem jakiś czas temu przez jakieś garbusy, to powiem wam szczerze, że stópkami przehaczyłem, nie, tam podporami. I tak samo jak gdzieś tutaj wyjeżdżałem, kurczę, żeby wam nie skłamać, chyba z bazy od nas. I tam jest takie załamanie, takie wiecie, że jest taki dół i wtedy pod górkę wyjeżdżacie i też stópkami zahaczyłem. No ale to jest jedno, a drugie to jest samo podczepienie tego diabelstwa. I jak bardzo ten baniak wystaje, bo zobaczcie, od samej kabiny do spoilera, no to tutaj jest dosłownie szerokość 2 dłoni, powiedzmy, tak? Raz, dwa. Ale jak gdzieś wyjeżdżacie, zakręcacie, zresztą to widać, że ten silos jest cały pobijany z tamtej tak samo dokładnie. To wiecie, to on bardzo mocno zachodzi i trzeba uważać na znaki drogowe. Bez kitu jest bardzo łatwo cokolwiek tam przytrzeć. I też jeżeli chodzi o sam podczepienie, to wiecie, to o ile ten przewód, no to jest ok, tak? Tutaj go fajnie sobie sięgniecie, nie ma żadnego problemu. Czerwony tak samo, ale elektryczny i od EBS-u, no to powiem wam, no ciężki temat jest, no co, dwie opcje, albo go podczepiać na zablokowanych kołach i tak jak chłodnie, ale akurat mi przewody nie sięgają, bo zobaczcie, bo on jest na wysokości tutaj prawie ośki. I po prostu jak tam zaczynam go podczepiać, no to niestety nie sięgnę, nie ma w ogóle opcji. A druga opcja, no to co? To akurat ja tam wchodzę między te szczeliny, nie? W tą między kompresor a skrzyneczkę i wtedy ja jakoś tam łapką, kurde, sięgam i kluczem do kół dobijam te spinki, żeby w jakikolwiek sposób to zapiąć. Kolejną różnicą, co można zauważyć, no to jest przede wszystkim miejsce, w którym tłok zaczyna wychodzić. Bo o ile w standardzie, no to tłok macie gdzieś tu na tej wysokości, także on w stronę kabiny się pochyla, tutaj tak mniej więcej do tej wysokości, to tutaj tłoczysko macie tu, w tym miejscu, nad siodłem samym. No tutaj macie siodełko, a tutaj macie tłok, nawet za siodłem. Jak on się podnosi, to jest takie głupie uczucie, że nie wiem, tak jakby miał się złamać. No jest taki otworzymy sobie górę, to wam pokażę o co mi tam, znaczy jak to jest zrobione, jak to jest zbudowane, bo on nie jest taki, że tutaj podpiera się, tylko on tutaj przechodzi przez całą szerokość tego zbiornika. No i co? I przede wszystkim też rama się różni, bo tutaj macie ramę łamaną, czyli lecimy tutaj. Jest bardzo cieniutka, że
ogólnie rzecz biorąc wczoraj jak się rozładowałem, podniosłem go do góry, no to szczerze mówiąc to miałem ustawione na podporach tam z tyłu, że wiecie, że było poprawnie, oczko było w środku, a niestety wyszło tak, że jak go podniosłem, to rama się zwichrowała i bez kitu normalnie oko wyleciało i no i już był krzywo, no bo dokładnie widać, że jest krzywo, bo ciągnik stał delikatnie pod kątem, podpory z tyłu były prawidłowo, a ta rama jest na tyle miękka, na tyle kurczę elastyczna, może tak to nazwijmy, że normalnie po prostu przegięło ją. A nie było dużego skosu, aż strach pomyśleć, jakby był duży jakiś spad albo jakieś duże wychylenie. To nie jest tak jak w standardzie, że on ładnie przyjmuje tą pozycję, jaką mu zadacie, tylko wiecie, tylko on się sam tam dostosowuje. To jest spoko akurat. No na wierzchu sterowanie, gaśnica, kliny, no to jest akurat spoko. A rama jest tak, rama jest tutaj załamana raz, wtedy schodzi tutaj pod spód, drugi raz i cały czas te zbiorniki, to wszystko, zobaczcie jak to nisko jest. No jest bez kitu jak w osobówce, a wiadomo, gdzieś tam na jakiś krawężnik trzeba najechać. Oponki Megi. Nie ma podnoszonych osiek z tego co zauważyłem, bo tutaj kawałek tylko na pusto jechałem, ale tak nawet nie zwróciłem uwagi, czy to jest podnoszone, czy nie. No i co ciekawe, poziomnica jedna jest tu, ta pokazuje, wiecie, że jest kompletnie wychylony w przeciwnym kierunku, a druga za to pokazuje, że jest wszystko gites. Z takich technicznych rzeczy to tu jest szafeczka na te wszystkie pierdoły, tam kolana akurat jest zamontowane na stałe, tak jak tam było widać przed chwilą, ale no jakieś węże, nie węże, jakieś tam złączki, kabel do ziemienia. Mówię, te poziomnice no to są takie, zresztą to stara beczka jest, bo to ile ona tu będzie miała z 16 lat, to chyba jest 2008 rok, to ona już swoje przejechała i sama tylna ściana, sama ta, no to no jest. To duży egzemplarz. I tak, przepustnica, no to akurat mi się nie podoba, bo nie ma standardowego kolana, tylko jest taki wynalazek. I na przykład wczoraj, jak chcieliśmy próbę zabrać, no to wiecie, to otworzyłem dekielek, no ale niestety był już problem z wysypaniem tego, bo po prostu ten towar tutaj się sklinował i tam gościu musiał rękę wsadzać i wyciągać ten produkt, który tam chcieliśmy pobrać do próby. I tak, sam układ powietrzny, no to jest taki sam jak w standardzie. Tutaj mamy matę wibrującą i tylną pokrywę. Popych, spulchniacz, dolot, zawory, to w sumie wszystko tutaj to samo jest, niczym się nie różni. Skrzyneczka z 2 wibratorami. Powiem wam, naprawdę fajnie dają. Kurde, no dają tak ognia, że jak tutaj miałem położony młotek gumowy, nie? To no to on spadał, jak daje 2 na maksa. To naprawdę spoko działają. Tutaj coś ciekawego jeszcze jest. I tutaj mamy kolejną skrzyneczkę z silnikiem, nie? Manometr, zawór góra-dół i pompa. Nie silnik, tylko pompa. Zaraz w komentarzach się uniesie ktoś, że co ty pierdolisz. I z drugiej strony są wąż do kompresora, nie? I długie 2 rury po 5 metrów. Tylko wiecie, to mnie tu zastanawia, bo to ogólnie jest bardzo niewygodne. No co, otworzycie klapkę, to jest duży wąż ten setka. No to żeby go wyciągnąć, no jest mało komfortowo. No z drugiej strony, no to jeszcze obleci, bo tu one się jakoś w tym miejscu łączą na pół. I z drugiej strony, no to tu jest całkiem spoko, tu po prostu się go wyjmuje. I co jeszcze mnie zastanawia, to ogólnie rzecz biorąc, no to ja jeżdżę tym XG Plusem, tym DAF-em. I on sam w sobie jest tam odrobinę dłuższy, nie? On tam ma jakąś swoją, jak to się nazywa, homologację na to, że on jest wydłużony. Ale ten silos, nawet przy standardowym ciągniku, on jest optymalnej długości na 16,5 metra, czyli jeżeli jest połączony z tym ciągnikiem,
to on automatycznie przekracza swoją długość. I jestem ciekawy, bo wiecie, bo w Niemczech, no to czy tam w Holandii, czy jakichś innych tam krajach, no to jeszcze całkiem to obleci, ale tam słyszałem, że w Polsce, no to, że był problem, że itd. Gdzieś tam kogoś wyhaczyło i się właśnie przypierdzieliło, że to jest za długi zestaw, że on niby ma homologację, ale sam ciągnik, a cały zestaw? Już nie. I wiecie, i był problem. I bez kitu musiał przyjechać standardowy ciągnik i to podpiąć, bo normalnie zdjęli go na parking i było tyle z wyprawy. I też wiem, że komuś się przyczepili o to, że to kolano to jest w ten sposób zamontowane, że światła są w głębi obrysu pojazdu, nie? A sama przepustnica, zobaczcie, ona wystaje poza te znaczniki, poza te wszystkie oznaczenia. O ile ona tu może wystawać? Z jakieś 40 cm, nie? I jak się policzy od tego punktu, bo to jest niedemontowalne, to jest fragment pojazdu. To jest jakaś tasiemka przyklejona, ale jak sobie mierzyłem go właśnie odtąd aż do kabiny, to on bez kitu on ma prawie 17 metrów. Czyli z założenia jest za długi. No ale to nie mi to rozstrzygać. Ale to wiecie, to w formie takiej ciekawostki, co można spotkać. Okej, idziemy do góry, zajrzymy do środka i w sumie, szczerze mówiąc, to jeszcze sam nie byłem nawet na tym silosie na górze. No to jest stara bestia jakaś, to... No dobra, nie pierdzielę, idę. Ogólnie sama drabinka to zobaczcie też jeszcze w starym stylu jest, bo to jest ta taka, ta dzielona na dwie części, że macie tutaj samą tą część do wchodzenia, fajnie, że woda mi się wylała, nie? Na buta prosto, a drugą ręcznie trzeba otworzyć tą górną, no to ktoś też chyba przyhaczył, bo ona jakoś tak krzywo leży. No, stara szkoła, można powiedzieć. Kurde, zobaczcie ile to jest dekielków. 2, 4, 6, 8 sztuk. Człowieku. Od zarąbania. Tak mi się wydawało właśnie, że to jest więcej. Myślałem, że 6 jest, a tu jest aż 8. No ale dobra, otworzymy sobie, otworzę 2, zajrzymy do środka. Ja sobie po prostu podkręcam, bo jutro ma padać, a jak mam się pierdzielić tutaj z tym, to na mainie z rana, to wiecie, mam dzisiaj czas, to wolę sobie to od razu zrobić. To będzie z głowy, to czekajcie, postawię was tutaj. Troszeczkę przyspieszę. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. Rolling down, I'll give up everything. Daunting thought, if I could see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make one. Okej, jak widać, pootwierałem sobie, większość zostawiłem tylko na jednym motylku, tak delikatnie zakręcone, żeby woda się nie lała i sobie tylko rano wejdę i pach i wiecie, i jedziemy z tematem. Ale teraz tak, jeżeli chodzi o sam produkt, to ładnie zeszło. I zobaczcie, jaki on jest, kurde, duży. Czekajcie, już sznureczek, latarka, czołówka musi być. I jeżeli chodzi o sam tłok, to właśnie on jest w ten sposób zbudowany, że idzie od dołu i tutaj zapiera się aż u góry, tutaj w tym mocowaniu. Znaczy pewnie gdzieś tam w międzyczasie ma swój punkt oparcia, ale wiecie, ale to jest właśnie tak zbudowane, że on przecina cały, tak jakby tutaj cały zbiornik. Nie jest tak jak w standardzie, tylko właśnie w ten sposób. I jeżeli chodzi o drugą stronę, czekajcie, bo nie chcę, żeby kamera mi wpadła, macie takie rozpórki przez całą szerokość. Zaraz pójdziemy tam do tyłu i wam pokażę to dokładnie. Chodźcie. O. Ta barierka jest taka trochę chybotliwa, ona nie jest w ogóle, kurde, zamocowana praktycznie. Ale dobra, jakoś sobie tu poradzę. I zobaczcie teraz tak, jeżeli chodzi o drugą stronę, o kurwa ty, ale mi towaru zostało. No niedobrze.
To jest leciutkie, to jest jak puch. Musiał gdzieś okleić u góry. Będzie, tak ogólnie rzecz biorąc, to będzie ze 20 kg. O, niedobrze. No na szczęście cała reszta zeszła. O, widzicie? Przez całą długość macie takie rozpórki. Kuźwa, ty. Ale to chyba nawet nie będzie tyle. O, tam jest ten lej, tu jest ziemia. To nie będzie tego dużo. On jest fajny, ten produkt, bo on się w wodzie rozpuszcza, to wiecie, to tam myślę, że nie będzie jakiegoś dymu wielkiego. Kurwa, ty. A tego nie byłem pewien, że jest pusty, ale mówię wam, on jest taki delikatny, taki sypki, że nawet nie wiecie, czy on jest w silosie, czy nie, bo cała ta 90 metrów waży 12 ton. To jak do standardu to wsypiecie, to ile tam wchodzi? 8? No on jest taki, no jak proszek, jak dmuchniecie, no to on się rozsypuje. No, co tam jeszcze dalej jest? O, i przez całą długość właśnie są takie wsporniki, że jak dmuchacie go, albo jak jedziecie, że on za bardzo nie pracuje. O, starość, nie radość. Dobra, to wyłączamy. Dobra, zamknę te dwa dekielki jeszcze i możemy iść na dół. O, tak, przymknąć, żeby woda się nie lała. Kurde, no. Coś tam zostało. A to nie będę w tym wcale na menu pisał, będę tam z rańca, to wiecie, chłopaki zaspane, to tylko dmuchną do tego, łopatą ściągną do taczki, a to wagowo jest krótkie, to nie będzie tragedii. Także wiecie, jeżeli chodzi o samą taką robotę, to no, nie jest zła na tych, bo to są lekkie materiały, ale to jest dużo pierdzielenia, bo dużo dekli, dużo ten... O, widzicie? A to w ogóle nie słuchać, żeby coś było. Jakby pusto. Kurde. Nie no, spoko. Dobra. To wiecie, jeżeli ktoś tam się za bardzo nie przejmuje tym, że no on jest do rozładunku, trochę dłuższe rozładunki, wiadomo, bo to duża objętość towaru jest. No i jak wiatr wieje boczny, jak jest w trakcie, no to wiecie, to im bardziej trochę buja, to trzeba na to uważać. No i kolejna rzecz, no to dojazdy, no jest marny. Jakby nie patrzeć, no jest, te osie są przesunięte do tyłu nieco. No jest zdecydowanie dłuższe od standardowego. Tak więc, no to tak jakbyście mieli, kurde, plandekę z chłodnią połączoną i z megą i w ogóle wszystko. To, no, do jazdy to jest, kurde, przechlapane. nie podoba mi się, nie lubię, ale tak sama robota, no to powiem wam, no całkiem spoko. Przeważnie są długie załadunki, dość szybkie, no szybkie, stosunkowo szybkie, bo z 1,5 godziny tam spokojnie trzeba liczyć takie pyły jak są. Zależy jaka długa instalacja, no wiadomo, jednemu może lecieć godzinę, drugiemu będzie leciało, kurczę, 3. O, tak swoją drogą to klamota trzeba odpalić, bo wczoraj stanąłem, to była godzina 17 i on chodzi tak na tym webaście, siedziałem chyba też do 1 w nocy, tam wiadomo, jakiś laptop, nie laptop, przetwornica, a słyszę, że właśnie się wyłączyło webasto. No, trzeba odpalić, mam nadzieję, że kurczę, baterie mi nie padły. On niby ma 170 tam parę tysięcy, ale jak klimę postojówkę miałem włączoną tam latem, no to tak rano cieniutko gęgał. To jest ten wskaźnik naładowania. No dobra, chodźcie, zobaczymy, czy zagada. Jo, przed sezonem tym grzewczym teraz, z webastami i tak dalej, to lepiej się przygotować. Bo to nigdy nie wiadomo, co będzie. Czekajcie, zobaczymy. Stał prawie 20 godzin. Co on mi tu powie? Zobaczymy najpierw, ile pokazuje wskaźnik. Powietrze uciekło. Zaraz będzie ban. Dobra. Musi się załadować. Ogólnie rzecz biorąc, no to powiem wam szczerze, że czy na postojówce, bo to jest ta fabryczna, nie? Ta już pod kabiną, nie jest ta górna. To całkiem spoko i postojówka trzyma, czy tam webasto, no to jak są baterie świeże, to bez kitu jest ten. Nie mogę kierownicy przykręcić, bo mi powietrze zbiegło. Ale no. Łe, człowieku, po 20 godzinach tu jest, kurde, pół baterii jeszcze.
A od 17 chyba stanąłem, no to miałem przetwornicę włączoną, wiadomo, jakieś tam światełko. Radyjko sobie grało. Laptop. I w sumie nic więcej nie miałem. No i webasto, tak? No to przez 20 godzin to chłopie, kurde, pół z tego, ale dobra, podładujemy go trochę. Nie chcę pożyję przez chwilę. Wtryski wesoło klepią. Nie no, żartuję, to już jest on ma już zmienione, już są te poprawione. No powiem wam, już teraz nawet całkiem spoko jest. To jedynie jak schodzi tutaj na obrotach tak poniżej 1000 obrotów, jak tam zechce mu się trzymać tam po te super ekologiczne tryby, to wtedy poszarpuje, ale tak poza tym to chyba poprawili te wtryski. No z tego co patrzałem, no to on miał przy 50 000 wymieniane. A teraz ma 178. O, powietrze wróciło. Można kierownicę przychylić. Niech sobie polata przez chwilę. Tam nie wiem, z 15 minut. I zaczynamy. Ale powiem wam, co trzeba przyznać, to w tym DAF-ie, akurat w tym tutaj XG Plusie, to jeżeli chodzi o właśnie takie siedzenie, takie pauzowanie, weekendowanie, czy cokolwiek innego, no to jest zarąbiste pod tym kątem. Po pierwsze, ten fotel obracany, to no, jest wygodny, no, trzeba mu przyznać, że jak go obrócicie, to i można sobie nogi rozprostować i czy właśnie na laptopie coś porobić, sobie pyknąć jakąś gierkę, czy filmik zmontować, czy tam cokolwiek innego. A drugie, że po prostu jest taki bardziej przestronny niż ten poprzedni, czy nawet inne auta tam konkurencyjne. No to naprawdę, jeżeli chodzi o taką kabinę, jeżeli ktoś myśli o mieszkaniu i lubi, żeby sobie wygodnie mieszkać, to jest zarąbista sprawa. No, tak jak tym starszym jeździłem, no to jak do tego się przesiadłem, no to wiecie, to z początku no inaczej to jedzie, no jakby nie patrzeć, no to inne auto zupełnie. Ale jeżeli chodzi właśnie o samo mieszkanie, czy to właśnie nie będę tą wyrę pokazywał, nie? I sorry za bałagan, no to i tak będę wieczorem dopiero sprzątał. To czy to łóżko, wiecie, rozkładane z regulacją pod głową, to nie przeszkadza wam, czy samochód stoi w tą stronę, czy w tą stronę, możecie sobie wyregulować, czy właśnie to łóżko szpitalne się nazywa, tak? Czy tutaj właśnie pod zgięciem kolan, tak jakby regulacja. No jest spoko. A jeszcze tak co do samego spędzenia czasu, nie? Bo to wiadomo, to... Czekajcie, ściszę, bo zaraz pewnie mi też zbanują. Co do samego spędzania czasu, to też jakiego Netflixa można sobie odpalić, czy sobie pyknąć w gierkę, no to wiadomo, to coś tam zawsze można porobić, ale taki parking jak tutaj jest, że no nic nie ma dookoła, bez kitu, to no masakra jest, powiem wam, taki wynudzony jestem, bo wczoraj do tej... No w sumie oglądałem jakieś seriale tam, co ja tu oglądałem. Dextera akurat oglądałem do chyba 1:00 w nocy. A tak poza tym, no to jeszcze na Steamie pościągałem, czekajcie, pokażę wam. Kuźwa, gdzie ja Steama to mam? Sobie pościągałem co nieco. O, Farming Simulatora odpaliłem. Fajna gierka, jakby ktoś chciał coś wciągającego, żeby trochę więcej czasu spędzić, to naprawdę całkiem spoko, wiadomo. Eurotrack Simulator to musi być, trzeba się szkolić. No żartuję, jak to kiedyś sobie tam ściągnąłem, a jakoś tak zakopałem tą gierkę, tam pościągałem jakieś dodatki, niedodatki, jakieś kurde pierdoły i te, no wiadomo, klasyka. GTA 5. To jest też fajna gra, wciągająca My Summer Car. Tak, jeżeli ktoś właśnie szuka czegoś, żeby sobie posiedzieć, tak trochę dłużej pograć, to no bez kitu ja w to gram od 7 lat. To wiadomo, tam z przerwami, że czasami zakupuję tą gierkę, czasami odpalam od nowa, czasami jadę tam te kolejne moje z save'u tam startuję. Różnie, Tropico 4 też sobie ściągnąłem. A też już chwilę nie grałem, ale naprawdę sympatyczna gierka. No i co zacząłem teraz od początku, no to lecę z klasyka, nie? Wiedźminek. To teraz już kończę w sumie pierwszą część. Druga się będzie odpalała niedługo.
wtedy trójeczkę zrobimy. I czekaj, co jeszcze za gierki tu mam? Transport, w to w sumie kupiłem, a nie grałem. Thief Simulator. Kurczę, nawet nie wiedziałem, że ja to kupiłem. A, faktycznie, bo ja to na VR-a sobie kiedyś ściągnąłem, a wtedy spodobało mi się i na laptopie chciałem sobie pyknąć to. A muszę kiedyś spróbować w to jeszcze raz, bo już w sumie dawno nie grałem. Sniper Elite, nawet spoko gierka. W co ja tu jeszcze? Simsy, to akurat córka gra. Project Cars. Samochodóweczka, ale do tego pad jest potrzebny, bo na samej klawiaturze no to nawet nie ma co podchodzić, bo te samochody tam już z większą mocą jak są, to są tak wrażliwe, że wiecie, że w ogóle nie ma szans, żeby to ogarnąć. Hobbita, a to też z córką tam sobie graliśmy kiedyś. Klasyka Gothic 1, 2, 3. Muszę też kiedyś uderzyć jeszcze raz. Co ja tu jeszcze mam? Escape Room to nie moje, to Counter Strike to też nie moje, Car Mechanic. Fajna gierka, no. I to akurat tłukłem chyba przez ostatnie 2 albo 3 miesiące, to Anno 1800. To taka strategia ekonomiczno, taka polityczna, no fajna gierka. Widzicie, tak sobie człowiek musi radzić. No ale dobra, bo przeciągam. No nic, to ja sobie pyknę tutaj może rundyjkę, albo zmontuję filmik najpierw, a wtedy sobie coś tu jeszcze posiedzę, może jeszcze nagram coś dla was. No nic, to dzięki za waszą uwagę, do zobaczenia. Udanego wolnego dnia, hej!